Inyuma ya filime Indoto hari indi filime mwa muri ko muradutegurira? Yes, turiko turategura filime nyinshi. Jefes fise filime nyinshi. Nawe uvuga ati tuze dushikane muri 2050 cyangwa muri 2150. Cinema ziriho nyinshi. Uvuze 2250 wozoshikayo? None iyi ni Homewood TV turagusaba gukora subscribe na notification kugira ubandanye ubona amakuru y'abakinyi b'amareresa, amakuru y'abakora umuziki, abacapa, abaririmbyi, abatamba byose muri rusange. Uyu munsi rero tukaba twagendeye ahantu ni mu isoko rya Kamenge. Twaranuse amakuru y'uko abastar benshi bakorera muri iryo soko. Uyu munsi tukaba twabagendeye murifuza kumenya umustar tugiye kuraba muri iryo soko ninde. Gumana na Homewood TV kugira ubandanye ubona amakuru ya update, amakuru agezweho, amakuru ya entertainment. Homewood TV together can move our entertainment. Dukunde yacu, dushigikire yacu, Dutez'imbere yacu. Turagiye mu isoko rya Kamenge tugiye kuraba umustar akorera, mubona amakuru yiwe, mwumva ivyo akora, mwumva akazi kiwe, mwumva film maze gukina, mwumva hageze kugira ashiku batarakora film, mwumva na film zishasha ariko aradutegurira. Mugumane na Homewood TV ndo babwira ati kora subscribe na notification kugira ubandanye ubona amakuru y'abakinyi b'amareresa agezweho, bandanye kurikirana amakuru ya entertainment ndundi muri rusange. Ya mwamaze kumubona rero aci yagenda gato reka tumurabe twumva amakuru yiwe. Aha ni mu kibanza hanasanzwe Ndandaza impuzu z'abakobwa, impuzu zigezweho, tugira twumva byinshi kuri we. Reka tumwegere neza tuganirize, tumubaze ivyaka kazi, tumaze n'akazi ka film, kuna kura akazi ka film agacasubira kadandaza ngaha. Mwamaze kumubona n'umukinyi w'amareresa akomeye cyane. Uyu munsi tukuba tugira tuganire mwumva amakuru yiwe. Twarabwiye yuko dufise idiri yo guhiga abakinyi b'amareresa baherereye hose, ibyo bakora byose tuzobibabwira tubibereke. Uyu munsi twagendeye umukinyi w'amareresa akomeye. Bekwanza muye mukinso n'ibiki muza muntunguye nta kunteguza abajournaliste bo buje sinzi kungene bumeze. Oya nibisanzwe. Sawa. Niko kazi dufise. Ariko ni vyiza ko wanza mugateguza umuntu. Igira ngaha tuganire neza. Ya mwamaze kumubona n'umukinyi w'amareresa akomeye cyane, azwi ku izina rya Moteri, muca mumubona muri filime ziridashika. So uyu mwanya turamubonye tugira tuganira, tubwire ibyo akora ngaha, tubwire uko ari ngaha, tubwire vize afise kuri filime, tubwire filime yaruka gukina n'izindi baba bagiye gukina. Turabaramukije. Turabaye mwiriwe. Ya dutangure tubazi ku izina rya Moteri, mutubwire izina ryanyu ry'ukuri. Kazina kanje kukuri nitwa J. Izina ry'ikirundi ry'abavyeyi? Nakumukezi Joseph. Ya Joseph. Tukumenye ku izina rya Moteri. Moteri ryaje gute? Moteri ryaje bivanye ni cinema na yitwa Inziridashika. Twari twakinye. So urazi ko kenshi mu masinema simpaka umuntu yitwe izina yiswe n'abavyeyi. Niyo iyo zina rya Moteri ryavuye. Ufise amazina menshi, twumvise J, twumva Moteri, twumva Joseph, dukoreshiriye muri ayo? Bo iryo kuyumvira ryose, iryo nyita ryose vraiment kuri cewe nangorane. Reka nkoresha iry'akazi ka Moteri. Moteri dusigure Moteri ninde, yatanguye ryari, agezeho ubu? Bo Moteri n'umukinyi w'amareresa mu Burundi, akunda filme ndundi. Yatanguye sinovuga ko yari ni impano yiwanje ko kuva kera nkiri umwana muto namye niyumvira gukora ibintu bya sinema cyanke umuziki. Sino naje kwisanga ndi muri sinema. Niho rero nabisabye Imana, nabifise inyota yo kuba nokina filme. Ndabisaba Imana ama nayo irabimfasha, irabinkorera impuza na GFS no mudwi natanguriyemo kandi gushikana no mudwi nkirimo kandi niwo nifuza kuzorangirizamo igikorwa cyanjye cya filme. Moteri yamenye ryari kafise impano yo gukina filme? Na filme ya mbere yakinye muri ico gihe? Bo namenye ko mfise impano yo gukina filme igihe natangura gukina filme ya mbere, filme bita Intimba. Nayikinye mfise grand frère abiburaya yansize mu rupango rwiwe. Ego ama nyikinye ubwa mbere vraiment filme yararyoshe, abantu barayikunda, abantu bansaba nuko no bandanya nkina n'izindi. Gushika ubu ndashitse kuri filme 5.
Ya ufatiye kuri filime ya mbere wakinye na filime wowe ugeze kubu ubigereranya gute ni ubona harabayeho gutera imbere cyangwa ubona gute? Bo aho nshitse ndashima vraiment kuko naho mu Burundi igikorwa cya filime kitaratera imbere ngo gitangure kuriha me turize neza ko bizoshika filime ikaba ikintu gitanga akazi ku Barundi kigateza imbere abarundi kandi kikamenyekanisha n'u Burundi vraiment turavyizeye. Filime mwamweruka gukina vuba iyo bari yahe? Ni filime bita INDOTO nabonekanye mo fise amaso 3 ibica bigacika mu makungu no mu Burundi. Iyo mukinyi ibintu nk'ibyo by'amashitani abantu bababona gute muri quartier canke mu kibano? So abantu biyumvira byinshi. Hari abiyumvira ko ivyo wakinya ari byo ukora. Sino twe ivyo dukina tumeze nk'abigisha. Antuka filime umukinyi wa filime numwigisha atagira urubibe. Twe dutanga ubutumwa mu gihugu, mu bene gihugu no mu makungu. Ego. Yatwa kubonye ukintu ufise amaso 3 uyu munsi tubona 2. Ryagiye iryo rigira 3. So iryo rigira 3 riza umwanya wa action. Nubu dutanguye action ricariza. Rizane turabe action twagiye riri hehe? Oya none oya action ntiratangura urumva nawe urabyumva haturi ku kazi. Umwanya wa filme. Moteri tukubaze tugusanza muri iki kibanza mu isoko rya Kamenge bigenda gute kugira ufatanya akazi n'akazi ka filme? So ibyo ni ibintu byiza cyane kuko ntushobora gukina filme udafite ibindi bintu ukora. Nakubareye ko mu Burundi filme ntirariha. Urumva? Mu gihe ukina filme ifo ko utegezwa ko ufite n'ibindi bintu ukora bigufasha guteza imbere filme. Filme umwanya turimo si duteza imbere ahubwo nitwe tuyiteza imbere. Igihe cyo kuduteza imbere yo ntikirashika ariko turavyizeye ko kizoshika. Wowe nk'umukinyi w'amareresi baza ko habuziki kugira filme ishikaho aho wewe wifuza? Mbo ikintu cya mbere kibuze tugisaba leta. Icyambere leta tuyisaba no gukingira ivy'iwacu. Nkuko GFS ifise ihangiro ryo kuvuga ati dukunde ivy'iwacu, duteze imbere ivy'iwacu, dushigikire ivy'iwacu. Twe ubwacu ntabyo twokwishikanaho. Me leta idufashe mu mugongo birashoboka. Nicyo niho harya umufransa yaraciye umugani aba ngo voir et pouvoir. Igihe ushatse ikintu no kugishobora gishobora. Leta nayo bishatse birashoboka ko filime zitegerezwa guteza imbere Burundi n'abarundi. Ego je tubwiye leta rero tubashaka tumenye ikintu nka wewe jeyi umva ukora ku gatwe kawe ukavuga ati jewe filime irava kuri urugwego iri ishike ku rundi bikozwe na jewe Moteri. Icyambere nokora nuko ntegerezwa gukina filime yigisha abantu kandi irimo ubutumwa bwiza. Icyo nicyo cyambere niryo terambere rya mbere. Amanaje ubwanje muri quartier mbamo aho mbaye aho nkorera nivyo nkora nkagerageza kwiteza imbere kwimenyekanisha. Byo urabona no muri television fise rona nguma nirabira cinema z'abarundi cinema ziwacu nk'indi filime duheruka gukina yitwa INDOTO. Ona ko nizo twamizamo kugira nuje kudushorera arabe ivyo dukora. Niryo terambere ntegezwa gushikana kuri film. Ya turabona mugeze kure ni filime shasha maheruka gusohora ni filime yakunzwe cyane filime yitwa INDOTO. Mugiye uvuga ko ati amafaranga ari muri filime bigenda gute kugira aboneke filime isa nk'uko imeze neza? Kugira iboneke no kwitanga kwa bamwe nka cyane cyane noshimira abo mu buhinga impano video nkongera nkashimira Homewood TV kuko nayo irafisemo ubushobozi bwo guteza imbere film. Nkongera nkashimira aba GFS n'umurwi wagutse urimwe abantu bakunda igikorwa harimo aba manager aba membre fondateur n'abandi benshi bagiye bafise impano zitandukanye. Niho rero ibi byose ntibiva ku muntu umwe biva ku byiyumviro bya benshi bafata bagashira hamwe bikavamo ikintu kizima nk'icyo. Yiwe kwifuza kuza kwifatikanya namwe mu GFS byose abiki yo kwemererwa nimba yo kwemererwa hasabiki? So amarembo muri GFS aruguruye. Ufise impano zawe inguzerekana uzishiraho.
ni gute muri GFS bamenya ko umuntu afise impano yo gukina filme? Bo misi yose iyo ikintu kikurimo nukurabya ashobora kukigusoma kugira bamenye ko ufise impano nuko witangira ibikorwa bagusaba uri imbere mu gihe uri muri repetition ukerekana ivyuzi no mu gihe uri kurakina filme ukerekana ko uri umukunzi wa filme kandi ubishoboye. Yaje tugaruke ku buzima bwawe. Je yarubatse canke ntiyubatse? Je ndubatse. Fise umugore umwe n'umwana umwe. Ya ni urabishika nk'iyo ukinyura kumwe n'umukobwa umugore wa akabibona ukundi kubona akavuga ati ibi bintu si filme gusa harimo ikindi kintu. Umugore wanje ni umustar nka cyo. Ibyo ntibyigira bimubabaza ko ava yuko mutwara narabanje ndamuteguza baje umustar ndumudandaza kandi urazi ko ubwo buzi bubiri n'ubuzi duhuriramo n'abantu b'ingeri zitandukanye. Okay. Uretse aka kazi ahantu tugusanze mu isoko rya Kamenge udandaza impuzu z'abakobwa sinzi ko hari mwiza abagabo ndibaza n'iz'abakobwa gusa hoba ari kandi kazi ukora nyuma yo kudandaza ngaha na filme? Nta kandi kazi nkora gusa ndiyumvira ndiko ndakrea akandi kazi bijanye n'ibintu mbona ora nga mu gihugu cy'u Burundi nta magaze turaronka yambika abastar. Ugiye gutembera nko mu bindi bihugu uzosanga hariho magaze zijeje kwambika abastar. Ako kazi ndiko ndakiyumvira kugira nuguruza ikibanza cyo kwambika abastar. Uri umustar ugomba gukora video, uri umustar ugomba gukina filme kugira uze ube uri hafi ushikire hafi kugira ibikorwa bya biranguke neza. Aje turafise programme yuko tuzoza turarondera abakinyi b'amareresi ibyo bakora nabyo tubimenyekanishe kuko biraboneka yuko filme mu Burundi menga n'ikintu abantu bataratahura n'ababikora umenga bafata ukundi kuntu. Turafise programme yuko tuzoza turarondera abakinyi b'amareresi tuberekana ibyo bakora nabo bwabo tuberekane. Wewe nka Jeye uweza kurondera ngaha du adresse kola akantu gato utanga adresse y'abantu boza bakurondera ari abakunzi bawe ari abakiriya bawe ubabwira abo kurondera aho bokuronderera mu shop yawe. Okay, merci. Jewe ndumudandaza w'impuzu z'aba mama, abakobwa, abantu, abastare, uwari wese yifuza kwambara neza kabisa amwe wambara ukaberwa aho urenganya bakavuga ati vraiment uyu muntu yambaye neza. Amankorera mu kibanza cyagutse cyiza mu Kamenge magaze yanjye bayita Mujisho Fashion Shop. Ego aho niho wondonderera ukaza nka kwambika neza naho uri umuhungu ukirakumbarira style ukeneye bivanye n'urubanza ugomba kujamo bivanye n'ibikorwa runaka ugomba gukora n'abakinnyi b'amareresi ndabambika abaririmbyi ndabambika bivana n'igikorwa ubugiye ubugomba kujamo ko genda umusiriste niyemera nzi ko ivyo nkora mbishoboye ugiye kurabana je nuko namba urabona yuko vraiment ntivyoroshe. Ego je turabona uri shop yanyu ni shop irimo ibintu byiza cyane muzu z'abakobwa amapantalo ibintu byinshi ndabaze Jeye nkiyo bigura ngahe? iyi nama yera make cyane ni ibihumbi 30 vy'amarundi apana amadolari ibihumbi 30 vy'amarundi. Ego ndabona ni byiza cyane mwabyumvise bakunzi ba Homewood TV bakunzi ba makinyi b'amareresi aho mwerereye hose ni Mujisho Fashion Shop. Uyu munsi niho twagendeye mukinyi w'amareresi akomeye cyane yamaze gukina filme nyinshi muzobona muri filme Inzira Idashika muzobona muri filme Intimba muzobona muri filme Indoto shashe iruka gusohoka ukaba wifuza kwambara ukaberwa ni Mujisho Fashion Shop. Ni giki kindi wabwira abakunzi bawe n'abakiriya bawe muri rusangi ico bipfurije? Mbo icyambere no bifuriza no gukunda ibikorwa vy'abarundi bagakunda ibikorwa vy'u Burundi kuko ntushobora guteza imbere abandi nawe ubwawe utariteza imbere. Ico no basaba bamenye batahure ko uburundi abarundi bazi gukora ibintu vy'akanovera ibintu bimeze neza bareke kwirukira mu mafilme y'abahinda amafilme y'abatanzira amafilme y'abanigeria cy'abanyarwanda babanze barabi ivy'iwabo kwanza kuko nivyo vyiza tushobora guteza imbere uwahandi w'iwanyu araye inzara ntibikunda baduteza imbere badufate mu mugongo kudufata mu mugongo naho nukuraba ivy'iwacu na cyane turafise YouTube
umvise ko GFS soyi akantu nyarukira kuri YouTube ugire subscribe rumva ama winjize jeme abantu bagume baraba ibintu by'iwacu kuko iby'iwacu biraryoshe vraiment je yari abavuga ati abakinyi b'abarundi abakinyi ba filime b'abarundi nta rukundo bafise ntibashira hamwe ntibakorera hamwe wewe kubwayo ico kintu gifata gute canke wo babwira iki? Yes, ibyo biyumvira nivyo benshi ntidukundana kandi kirambabaza cyane nk'umukinyi w'amareresi umukinyi wa filme birambabaza iyo abantu twogakwiye gusenyera ku mugozi umwe aho gufatana mu mugongo ugaca usanga nitwe turiko tugenda dusambura abari ko baratera imbere. Si vyiza dufatane mu mugongo twese turi ku kivi kimwe isuka dukoresha ni imwe kandi twese turi mu mugongo umwe ari cyo gihugu cy'u Burundi. Sinibaza ukungene ushobora gufata igikorwa cya mugenzawe ngo giponde uvuge ko atari cyo kandi ahubwo ari warukwe kumutera intege ugaca ufata icundi wo hanze akaba ari cyo ufata mu mugongo uri aho gute none okay uri umujournaliste sivyo urafise abavyeyi sivyo ndakubaza nka mama wawe cyangwa papa wawe arwaye murabana mu nzu uwo muta mu nzu ukajya gutwara kwa muganga uwo mu rundi rupango oya tuza kubanza ugashikana uwiwawe kwa muganga natwe dukora uko twebwe ubwacu tubaze dukundane tumenyane umuntu uwo ari we wese amenya aho mugenzi wiwe ababaye narashimye ndashima GFS cyane ku migambi myinshi ifise guhuza abakinyi b'amareresi bo mu Burundi hamwe twese twohura tukagira societe imwe sinase ko kila muntu wese agira umurwi wiwe nivyo kuko twese ntitwoba bamwe kuko twese ntiduhuje ibyiyumviro ariko nifuza yuko twese duhurira hamwe nko mu mezi 3 tukaza turahura tukagira inama tukavuga ati okay umurwa uyu n'uyu uzosora cinema nitwe dutegerezwa kumufata mu mugongo niho cinema izotera imbere mu Burundi Jesse ishobora gusohora cinema ngo nyirorere jeje nyene oya twebwe turi ku kivi nidufatane mu mugongo n'aba GFS cya wundi mu wasohoye cinema abakinyi b'amareresi bagufate mu mugongo n'abari envelope y'ibihumbi 50 bayishikane rumva ama mwarya 50,000 baguhaye niho uzoheza ukongera ukaronderamo n'iyindi cinema kandi ama bityo akanovera ka cinema kagende gatera imbere. Ya tugaruke ku mugwi wanyu GFS inyuma ya filime INDOTO ari indi filime mwa muri ko muradutegurira? Yes, turiko turategura filime nyinshi. GFS ifise filime nyinshi nawe uvuga ati tuze dushikane muri 2050 cyangwa muri 2150 cinema ziriho nyinshi. Uvuze 2250 wozoshikaye? None no uzwa niki kwiyumvira ko nzoshikaye mfise imyaka 30 narizi ko nzoyishikana none ntabavutse mbere yanjye bapfuye cyangwa bavutse nyuma yanjye bapfuye je ndafise ibyizigiro ko ushobora gushikaye. Ego tugaruke ku buzima bwa Jeyi ubuzima bwa Jeyi mugiho uvuye muhira ni giki kintu udashaka kwibagira uvuze ati je ngiye ku kazi? Ikintu cya mbere ntibagira n'urufunguruzo rwugura birongoreramo inyuma y'urufunguruzo nshitse nyuma y'urufunguruzo nuko nshitse nca ntegura akazi kanye nkagapanga neza ama mbere na mbere nkishika mu kibanza kwanza ndabanza ngasenga nkabarira Imana ati Imana ubona ko nshitse mu kibanza aho wantegure ntegerezwa kwicara nkaronderera sivyo ibyo wantegure mpe kuvyakira mu mahoro ama mpejeje nkategura akazi abakira bakinjira nkabakira. Yes ya Coment nakunda gufungura iki? Tenda kunda umuceri cyane. Umuceri? Yeah. Ya Coment nakunda kwambara gute? Coment si wa muntu yambara ibintu by'abatama. Coment ni umuntu akunda kwambara tuntu tumwegereye. Coment ni umuntu akunda kugira isuku. Coment afise isuku nube waramubonye muri filme inzira idashika yambaye urukoti ngo ave wiyumvira ni kwa meze suko. Coment ni umuntu wiswaga n'umuntu akunda ibintu nyine biri style imeze fresh. Kurere Coment yakunda kwambara ni ya
je nkunda amakurere menshi atandukanye gusa cyane cyane mu nyambaro ziwanye ndakunda kujyanisha raba nambaye nk'ishati ya white cya noir ifo ko ntegezo kwambara ikirato kijya gisa niyo shati nawe nambaye ipantaro ya rouge cya noir ifo ko nambara fime zijyanye niyo pantaro nikomeze ya mwabyumvise akunze wa Homewood TV turi kumwe n'umukinyi w'amaresa akomeye akora muri fashion yitwa Mujisho Fashion Shop. Mujisho Fashion Shop mwavyumvise mukeneye kuberwa mukeneye kwambara neza ni muze Mujisho Fashion Shop ni mukamenge muzoca muhabona ba address kwiye mugihe umuntu yoba amanutse kuri sisi yo shahe bo ushitse mu isoko yo mukamenge manutse umanukanye na sisi ndibaza nta muntu n'umwe atazi mu isoko yo mukamenge ndazi naho yo bari umuzungu avuye Buraya ashitse kuri airport akabaza mukamenge ni hehe baca batera bamwa adressa bakamubara ugishika ku isoko na uwo ari we wese wobaza kabaza ati ndakeneye umuntu yitwa J adandaza impuzu baca bahakwereka nzwi kusumba karanga muntu yaje tubaza gufata umwanya gato bakunze wa Homewood TV tubereka ibintu je yasanzwe adandaza ni kubafasha muri promotion tukabafasha ibikorwa bakora tukabiduza navyo ni byiza ko tubashigikira muri byose turaza kubereka tubereka ivyo badandaza tubereka impuza fise kugira mubandanye mubona Mujisho Fashion Shop hari biki bimeze gute ibintu byiza byose turaza kubibereka video ni yahera so je iyo tugirishije interview kuri Homewood TV hari akabazo tubaza umuntu akatubwira icyo kavuga ko canke tukumva ico yishura yes je n'abana babiri abana babiri bafashe urugendo bagiye kuraba abavyeyi babo umwe ari mu mpimba uwundi ari mu bitaro umuvyeyi w'umumama ni wari mu bitaro umuvyeyi w'umugabo ni wari mu mpimba abo bana bageze ahantu polisi irabazibiye babwiye ati ntimushobora kurengana abo bana bokura iki kugira bikunde umwe wese abone umuvyeyi wiwe icyambere nuko babanza bakimenyekanisha kwanza ikintu cyose nta kintu na kimwe ushobora gukora n'ingufu urabanza kwanza ukamenya uko ungenewe ifata imbere y'abo bapolisi abapolisi babanya babwiye ati ntimushobora kurengana ubana ikintu bokora mu mwanya nyene bigakunda bakarengana mwe wese akabona umuvyeyi wiwe nta kidashoboka bivanye ikintu cyashobora kwanka bivanye n'ukungene witwaye vuga ati bokora iki niki okay icyambere nambere nuko babanza bagashyikiriza ikiyumviro cyabo abo bapolisi babishikirije ibyimviro bavyanse cyo kintu kiragoye bakozi ba Homewood TV nakabaza tuzobandanya tubaza bakinyi b'amahereza baherereye bose murifuza inyishu byo babyiza abo bana icyo bokora bogwana bamaze kugwana ukomereze bakamutwara mu bitaro bakaburana mama wiwe ubundi bakamutwara mu mpimba kubera yagwanya agaca abona umuvyeyi wiwe ari we papa wiwe urabizi ko na mwarimu akubaza ikibazo ari wafise inyishu so urashobora kugitora cyane ntugitore utagitoye amanota nturonka ariko gitoye amanota urayaronka sino jewe urumva nananiwe ariko urazi niwe wari ufise inyishu okay yaje dusezere gato nibabwira iki bakozi ba Homewood TV n'abakiriya bawe akajambo kagasomeka ruge kuko ijambo rya nyuma ntiribaho uzosubira uvuge akajambo kanyuma na nyuma uvuga ati abakozi ba Homewood TV n'abakozi badukurikiranye abakozi ba filme abafans bawe bose muri rusange bo icyambere no babarira vuga barabayi abakunzi ba Homewood TV n'abakunzi ba bo icyambere no babarira nabahari bakubone neza icyambere no babarira yuko bategerezwa icyambere na mbere bakande subscribe kuri Homewood TV ikigira kabiri nacyo bashigikire ibintu by'abarundi bagenzi babo ikigira gatatu nosaba abakirabi wanje nukumenya yuko je ndandaza ibintu original yes original ibintu byiza bikomeye bimeze neza atari bya bindi wambara ushitse mu ibarabara ukamengo ni uniforme usubiye ku ishuri antuka amashuri warayahejeje icyo nico no babarira banyegere ukeneye kwambara uko taye iyo ari yo yose uko uyifise kose ndakwambika kandi ukaberwa yaje tubashimire cyane murakoze cyane namwe turabashimiye
mubandanye muteza imbere ibikorwa by'abarundi. Ego Homewood TV n'abantu bitanga, n'abantu beza kandi bafise impano, nukuri Imana ibandanye bahezagira kandi baha guteza imbere uburundi n'abarundi. Murakoze. Turabashimiye umuntu wese waravye iyi video ukabutira ko subscribe na notification, usavye gukora subscribe, like, comment and share kugira abandi bose babibone. Twarabwiye ko uyu mwaka dufise idiri yo guhiga abakinyi b'amaresa aho baherereye hose, abakinye filme kuva kera, abariko barakora nabimirije gukora bose tuzobaha amakuru yabo. Tugatwibwira ati bandanya ukurikirana Homewood TV ku mwanya ubone filme zigezweho, ubona amakuru y'abakinyi b'amaresa nkuko twabibemereye. Tugira tubereke ibintu umukinyi w'amaresa asanzwe Ndandaza, mubibone neza ibintu afise uko bimeze kugira ntimuzoze murambara nabi baze barabatwenga. Mwari kumwe na Simon Pro.